Evet arkadaşlar, merhaba. Görmüş olduğunuz gibi cihaz çok güzel bir şekilde boya yapıldı. Kenardaki yazıları bile belli. Görmüş olduğunuz gibi. Karbon fiber kaplama yaptık. Dış çerçeveleri boyadık. Cihaz geldiğinde bana çalışmıyordu. Ve boyaları tamamen soyulmuştu. Yani arkadaşın kendisi soymuş herhalde. En son bu hale geldi cihaz. Değişimi siz de görünce fark edeceksiniz. Bir buhar performansı yapalım. Görmüş olduğunuz gibi gayet şık bir cihaz oldu. Sanki sıfır alınmış gibi.